sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Pagyamanan mi amin a komentar ken kablaaw yo. Namnamaan nyo ang nabasa mi amin dagita ket adan tugun daway nga intay ibasa dagita a kablaaw yo. Ti surat nga intay drama ita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Darwin, manipod Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naragsak ngal daw ti inak ikablaaw kada kayo amin. Siak ni Darwin. Din makkelak dito'y syudad ti Baguio ket dito'y kumatla ang anam-am mo ti nagbalin nga asawak. Nadaan kami iti maysa nga anak. Sakto laang met ti kasasaad mi iti biag. Ngem sa anak kontento. Nagdesisyonak nga rod nga agabrod tapno ti kunak ket maikak iti napintas a masakbayan ti kakaisuna nga anak mi ken ti asawak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Anya nga tano agabrodak, bakit? Anya, agabrod ka ko nam, Darwin. Wen, Iti anya ko maaga po nga agabrod ka lakay. adan iti kolehiyo ni RJ. Masapol ta ti kwarta para iti panag-adal na. Dakal mo ti sweldom dito ya. Apay ang masapol nga agabrod ka pailaan. Una, tasaan ngamin nga umdas tayo abus-busan tayo. Ken, maysa, kaya't kumati makaornong, iti kasta. Makapatakder tayo umutan iti bukod tayo abalay. Ang lakay. Para matlaan kada tayo dahito bakit. Nang runa una iti anak ta. Kat, si kangarod alakay. Noan niya ti amom apagsayaatan ti pamilya tayo. Di iso ti aramidam. Agi amanak tamaawatan nak bakit. Juan, ngam no pumanaw kanton. Ijay kaming tumatan ayan dananang nga agnaet. Anya? Sana. Amo met nga awan kadwa ni tatang dito balay. Agtali na ed kailang dito eh. Iti kasta. Ada kadwa na. Sana bale. Pauitan kayo mat iti binulan. Awan ka diti klasem it na, RJ. Awan, mami? Tangay awan klasem, kuyugan nak nga rod. Sa dino, mami? Mapantaalaan timpaw it ni dadim nga allowance tayo itaabulan. Masadutak. Takailatan ti mapan. Adupay nga minti aramidek. Ala, siyak lang nga rodan ti rumwaran ako. Agluto kan tuman nga rod, tadituyak ton amangal daw. Wan, mami? Ay, wan gayan. Pakibagam tuman ka ni daddy. Tanayunan na ti sumarunong nga allowance ko. Ado ti paggastusak iji pagadalan. Sige, taibagak to day takan kwa na anak ko. Hello, Lakay. O nya, naalam ka din timpawit kong allowance yo? Saan pa'y Lakay? Kinapudno na, mapan ko pa'y laang alaan. Agururayak iti pagluganak amapan ijay ili. Kasta ya. Sige nga rod bakit? Agan anad ka, wen. Awagan naktoin, tun makaawit ka. Wala kay, agan anad ka magdita. Darwin? Lani?
Wan, siyak nga rod. Jack ni namnama adito'y tangag kita, classmate. Nabayag ka din dito'y? Tanda ni may sa tawon kumutan dito classmate. Sika nga eh. Kinapudno na, malmalpasan ti kontratak. Dandanin ti panagawid ko iti Pilipinas. Ay, kasta. Sayang. Itatala na kita. Kit, kumusta kan? Ad pimintas ka. Ah? Talaga kasta ti balasang manan, classmate. Sika, kumusta ka matan? Langam ti bumakbak na nga. Saan mat classmate? Awanak ko maditoy nubak na nga kaon. Aywan. Naguri ka. Apay anak ko na mabalasang kamanan. Sa dino ti ayan nila kay mo. Awanan, nagsina kamin anabayag, classmate. Apay ngay? Tinasayaat, mangkita ta iti restaurant ang mabalinta a panganan. Iti kasta, maituloy ta ti agistorya. Ay, kato na, classmate. Apag iso. Ay, mabisita ko. Mami, nagpawit ka din ni Daddy? Una na ko. Kalkalpas mi lang ang nagsarita iti cellphone. Kaipaw-paw it na launay. Apay ka di. Masapol ko ti kwarta. Ado nga minti bayadak iti school. Naibusan ti inted mo iti na panalawas. Kasta aya. Maala, agpulas ka nga rudan ta agkuyog tan arumwar. Mapantaalaan ti impaw iti amam. Nakailatan ata aglaba akpay. Naurnong timurang ko. Amanton oras ko nga aglaba. Sige nga rod, siyaklatan ti mapan mangala iti kwarta nga impaw iti amam. Sige mami, aganad kaya Day, timid manugang ko day jay. Naglugan iti taksay. Ay, papananangata manay. Kanayon na makita ngaglugan iti taksay. Ay, adan sa mo milagro nga raramidin na. Sapay kanayon ngagmay-may siya. Ay, madiday tuyay. Insukanan sa mo ti anak kaon. Ay, awagak to ni Darwin. Ibagakan ko na ti raramidin ti asawa na. Ay agruam day ta babae. Nagabroad la ti asawa na gumaramping at mutan. Imbag kumabait no sana paw-paw itan di anak kaw. Ay, sayang lang ti kwarta ngay paw-paw it na. Siguradaw mapanlay ti lalaki na. Apa ngay? Saan mo't asumong ba ti asawa ka? Itayak pa lang nga umawawag. Ngam di na matsungbatan ti cellphone na. Awagak man na. Pundon sakit itimbaga ni tatang kanya ka. Apaya di na sungbatan ti awag ko. Makumikom samatin iti lalaki na. Nagitiawanan pa yun. No kabailam. Kapailakmat. Apay ti ko na mamaysanak. Makamukha yun itibiyag yun. Mami, itapay nga agri-ring ti cellphone nyo. Apay, di yo ayamangag. Ha? Ay ko, ni jak matagpay so nangagad. Ay, jak matan na pupuutan. Naiturog ko gayam dito isalas. Kitain nyo ang mga nuni Daddy ti umawawag itay. Ni dadim nga agpayso. Ay nanangag mo mat gayam nga da umawawag. Ngam di mo pa'y laang mat sinumbatan. Anya nga iti amok, ang mga nung sana ni Daddy. Ken maysa, jakmot kayat apakibiyangan ti cellphone nyo. Ay, unay kalakit di matan nga ubing. Ang mabiit lang ang tagkol bakak. Busy matan ti numero na. Awagan nyo inton madamdama. Ang mga nung madama ti trabaho na, Mami. Wanan jakmat nga minangag ti awag na itay. Kasta unay nga min abanog ko. Iso adya ko na puutan ti awag na. Nimot Lani ti umawawag. Hello Lani, nakaawag ka mat? Wan Darwin, di mat day off mo ita? Wen, apay? No awan aramidang, agkita ta. Sa dino? Iti park. Kalpasan na, mapanta iti sikat a resto bar ditoy.
Maysa kadagiti kay kayat at tambayan dagiti Pilipino kan Pilipina. Mayat nga minijay. Malaksid analawa, nauli magpay. Makarelax ti panunot mo. O anya, mayat ka? Ay, wala. Dahil talaga yan. O sige, agkita tangarod, Lani. No kasta, agawid ka ni J. Pilipinas? Wan Darwin, agbakasyonak pay laang. Kayat ko tagi na. Panagriknak ngamin kat nabanbanuga ko nagtatrabaho. Kasano ako nga eh. Kahit ko sawan, kasanutan, no, agawid ka matgaya man ni J. Pilipinas. Kailiw kan tulakit di. Ay sus! Hoy Darwin, laglagi pa mga adda asawa kan anak mo ije Pilipinas. Di nakman dramahan na kasta? Punot ibagbagak. Ay ayatan ka. Pangasim pumata din ang panawan. Darwin, Namuak nga dalalaki ti asawa ije Pilipinas. Iso asinakon. Katkid dawak nga agden natan. anya? No talaga patuluyam ti agawid. Sumaruno ka dagos, apaman amalpas ti kontratak. Sigurado ka ka din iti dayta, Darwin? Wen, sigurado aklani. Iso nga urayam ti panagawid ko. Agdwa bulanan asaan nga'y mauawag ni Darwin. 2 bulan maten asaan ang nagpawit. Sapay maibibusan ti urnong mi iti bangko. Apay ngay nga taasaan maten nga umawag. Kanayon mat abisi ti numero na tunggal awagak. Anya nga tan aya tinapasamak iti asawak. Diyos ko, tarabayam ko mati asawak. Di mo ko mabaybayan. Hello, Darwin? Hello, Lani. Naawat mo ka din timpawit kong allowance mo? Wan. Kat agyaman ako na Darwin. Awan na nyaman na. Tangay linu ko nak ti asawak. Sika nga ro din ti pagpawitak ita iti sweldok. Ang amangan mo't nor orayan na ti pawit mo, nang runa ti anak yo. Sapay agad adal sa mo, ti kakaiso na nga anak yo. Makamuda matan iti biyag na. Basta no gawid hak. Agdiretsyo akton di tabalay mo. Ay katwa na, awan parikot iti dayta, Darwin. Urayak nga ro, ti panagawid mo. Amo ka di ti asawam ang nagawid kan, Darwin? Saan? Pinutid ko ti komunikasyon mi. Ket nagsukat ako ni ti number. Kasta ka di? Wala ni. Ket datante agden na kasagasawa. Amala, umay ka ta mapantay di kusina. Mangan ka pa'y. Nagluto ak iti paboritom. Ay, wala. Apag iso. Mabisin akon. Mami, saan ka di pa ngay mawag ni Daddy? Saan pa'y nga rodan ako? Inam abulanan asana nagpawit Mas daawak mo't nga rodan. Ang mga nodamot da kas napasamak nan. Nukas taman bilang, imawag ko man ti kumpanya apag trab-trabahuan na. Inawagan nyo ka di ti numero na? Kanayon ko nga awagan. Ngam kanayon mo't abisi. Amangan ket di mo't no nagsukatan iti numero. Kasanon ti panagadal ko, Mami. Jaket agsardeng agadal. Jak nga rod amo no kasano anak ko. Amo mat nga awan trabaho. Tilaang mat ipaw-paw iti amam tinamnamaag apag biyagta. Anyamat ta ni Daddy. Agparik na kumamot Iti kasta, santay nga agdandanag kun kuhana. Huwan nga rod. Anya nga tanaya tinapasamak. Apay asaan maten nga umawawag. Kanjak maten makuntak. Jaket agsardeng agadal, Mami. Kasano pa itandag iti babayadak iti pagadalan. Di ka agdanag anak. Mga ramid iti pamuspusan ni Mami. Iti kasta, saan ka nga agsardeng nga agadal? Darwin, Maylin,
nakaawid kagaya man dito'y Pilipinas. Ngam di ka man la nagparparit na. Kun asino day ta babae, ha? Maylin, tangiwat mo. Di ka agis skandalo dito eh. Pangasim. Ne, asino day ta babae, Darwin? Siya lang ang mati asawa ni Darwin. Sika, asino ka, ha? Ah, si kagayam ti sigod nga asawa ni Darwin. Alam ko siyak itan ti asawa na. Anya? Umay ka dito eh. Dito itang agsarita. Anay ko! Di nakiguyod ayop ka, Darwin! Nagawid kagaya man. Ngam apay adi ka man na nagawid ijebalay. Binaybay anda kamilatan iti anak mo. Amom ka di asang kadamag na ka ti anak mo, ha? Apay anaaramid mo ti kastoy kada kami. Apay, Darwin! Una, ngamin, linukunak. Sikatiin mo na anang loko kanyak. Iso di nakpapabasulan, Maylin. Anya alino ko asasawam, Darwin. Kasano ko maalinuko ka? Di ka naging didi, Maylin. Amok amin ang akalukwam. Anya ka din dagita nga ipagpagang. Imbaga amin na nitatang kanyak. Imbaga na nga dalalakim. Kat kanayong kaarumwar ngagmaymaysa. Kat, namati kamit adagos kadagitim bagbagana. Adinak man lapulos dinamagmat. Wano ti anak mo? Wen, mamati ak. Gaputa iso ti amak. Kan maysa, aw-awagan ka idi. Ngem di nakpulos sinong sumbatan. Awan ti kastangay naramid ko. Nalinis ti konsensyak, Darwin. Awan lalaki. Huston, agsinatan. Kat iti ka anuman. Jak tupulos agawid iji palay. Adakan kadayta, Darwin. Sige. No iso ti pagragsakan. Di agsinatan. Total, mas patpatyam at gayam ti amam. Ngam iti siyak nga asawam. Mami, Archie, anak ko. Nakita ti amam. ha? Sa di na, Mami. Nung nakita yo, apay adiwing kuyog ang nagawid. Kinapay ngagsangsangit kay mutan. Awanan, anak ko. Adan sa bali ti amam. Anya? Nabayagaya man ang nagawid. Ngam timat kabit na tinawidan na. Anya? Ano kasta? Iso ti rason no apay asahanan ang nagpawpaw it ni Daddy? Wala na ko. Ngamin, ti kabit ng ti papawitan na. Kan papanan ti kwartana. Apay nga anyat na pasamak, Mami. Adda nagipulong nga adda ka no lalaki. Kat tinasakit. Namati matadagos jay amam. Saan matapod no dayta? Saan ka di, Mami? Nalinis ti konsensya kanak ko. Diyak pulos maaramid day tay ti amam. Sino matiawanan ba na nagipulong iti kasta ka ni Daddy? Ni Lolom Rico. Nagaramid iti bukod ng istorya. Kat iso timpul-pulong na iti amam. Anya? Inaramid ni Lolo kada kayo dayta? Wanan ako. Nagsakit. Apay na pasamak matanti kastoy iti pamilya tayo. Nagalas mo ti ugali ni Lolo. Apay nga inaramid na tikas jay. Archie, anak. Pangaasim tadi ka agimulay ti sakit tinakam kini Lolom. Kastamat din iti amamuan. Sika lang arudan ti agrabyado. Kasta apay lang ti baga, Mami. Archie, anak. Ubing kapay. Ado pa'y dagiti banag adi mo maawatan. Iso nga oray kas jay ti naramid ti amam. Sapay kumata di ka agimula iti sakit tinakam kan ko, ana. Jak may panamnama kada kayo dayta, Mami. Pinanawan na ta ni Daddy. Insukat na ta iti sa bali. Asino ngay mo ti anak asaan nga agsakit tinakam na. Gapo iti kasta nga inaramid ti may isang ama. Archie, anak ko. Tsak tumapakawan ni Daddy, Mami. Santo Apolos. O atoy, alaam amin ang akagawaam dito'y balay ko kat pumanaw kan, Darwin. Anya, ang lani, apa panahon nakmatan. Wana, taday tamot langan agsugsugal ti amom nga ramidan. Makauma. Di nakman pabasulan. Ngamin, si kamad latin ang isuro kanyak ngagsugal. Day takat nga rod.
Iswa pumanaw kan, taawanan pa kairanudakin ka. Ngamin, awanan kwartam. Anya, no kasta. Kinayat nak, gapula iti kwarta. Wan, isu nga itataawanan kan, pumanaw kan dito'y balay ko. Panaw! Gapu iti nalaos abain ko, jakon nagaw-awid ije balay. Inturturod ko nga rod tinakisarita iti asawak, babaan iti cellphone, ket ditaan nagkidawak kenkwana iti pamakawan. Napakawan nakmet ngem kinunana at ilaangan anak mi ti makagapo ti komunikasyon mi. Nagbabawi metten ti amak gapu iti panangidanon na kanyak iti saan met apudno. Agbabawi akman ngem naladawan ti amin. Ket ita, tilaangan anak mi ti makagapo no apay nga adda komunikasyon mi kani Maylin. Ngamin, adan sa bali a pamilya na. Idinto ta siya ket agmay saak. Baro metten ti anak mi ket agtrab-trabaho ita iti maysa a kumpanya ditoy Bagyo. Maysaak met ita a taxi driver. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Darwin. Ken ka pagayam, Darwin. Ditay ko maitulok a madadaal ti binukal tayo a pamilya, gapulaang kadagiti sayang guseng, wenno chismis asaan met apudno. Ti sekreto ti agasawa para itinaragsak a panagpamilya, ket awan sa bali no di ti panagtalek, pannakaawat, ken respeto iti tunggal maysa. Asaan kit di a basta mamati kadagiti chismis. Alakastan pagayam, Darwin. Ket pagyamanak unay, ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.